Һеҙҙең алдығыҙҙа Ильяс Батыргәрәев. Клентон, үпкәләһәң, әйҙә, үпкәлә. Әлмәт композиторы Булат Юнусов сүзләре һәм музыкасына язылған җырыбыз «Үпкәләсәң әйдә, үпкәлә». Ялығыз уҙған язылар, синсез атҡан таңдар, күңелләргә кергән көз моңо. Онотолған инде тәүге сөйгән ярылар, дөнья мәшәҡәте өй тулы. Үпкәләсәң әйдә, үпкәлә, тик ҡайғылар белән түләмә. Соңлап ҡына килгән ғәзиз яр, күҙ йәшләрем генә мәшәҡәте өй тулы. Үпкәләһәң әйдә, үпкәлә, тик ҡайғылар менән түләмә. Һуңлап ҡына килгән ғәзиз яр, күҙ йәштәрем генә булып ҡал. Үпкәләһәң әйдә, үпкәлә, тик ҡайғылар менән түләмә. Һуңлап ҡына килгән ғәзиз яр, күҙ йәштәрем генә булып ҡал. Алда әле беҙҙең һөйөү таңы тиеп, өмөтләндермәсе гүзәлем. Ниңә кәрәк инде һуңлап килгән бәхет, түҙә алмаҫ кеүек йөрәгем. Үпкәләһәң әйҙә, үпкәлә, тик ҡайғылар менән түләмә. Һуңлап ҡына килгән ғәзиз яр, күҙ йәштәрем генә булып ҡал. Үпкәләһәң әйҙә, үпкәлә, тик ҡайғылар менән түләмә. Һуңлап ҡына килгән ғәзиз яр, күҙ йәштәрем генә булып ҡал. Яҡты йондоҙ булып, һуңлап ҡына балҡып, ул һөйөүҙә һүнде, ватылды. Өҙгөләнә үҙәк, тик бер генә теләк, йә Хоҙайым бирсе сабырлыҡ. Үпкәләһәң әйҙә, үпкәлә, тик ҡайғылар менән түләмә. Һуңлап ҡына килгән ғәзиз яр, күҙ йәштәрем генә булып ҡал. Үпкәләһәң әйҙә, үпкәлә, тик ҡайғылар менән түләмә. Һуңлап ҡына килгән ғәзиз яр, күҙ йәштәрем генә булып ҡал. Һуңлап ҡына килгән ғәзиз яр, күҙ йәштәрем генә булып ҡал. Күҙ йәштәрем генә булып ҡал. Ильяс Батыргәрәев. Ҙур рәхмәт Ильяс һиңә ныҡ матур йыр өсөн. Шулай итеп, йыл ремейкі номинацияында еңеүсене белер өсөн Тоже экранға. победил. Ремейк года. И у нас 41,8. Клентон. Клентон, үпкәләһәң әйҙә, үпкәлә! Тамашасы һине, тимәк, һайлаған. Алҡыштар, дуҫтар. Ильяс, беҙ һине оҙатабыҙ микзонаға. Уңыштар һиңә. Әлегә беҙ киләһе номинацияға күсәбеҙ. Ә беҙ тамашаны дауам итәбеҙ. Шулай итеп, йыл ремейкі номинацияһында еңде Клентон. Ильяс Батыргәрәев, беҙ һине ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Меня такой большой кредит доверия Юлдаштан. Мин буду оправдывать. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Ильяс, үҙеңә рәхмәт. Хөрмәтле дуҫтар, беҙ дауам итәбеҙ. Беҙҙән айырылмағыҙ, тағы шәп йырҙар һеҙҙе көтә.
Давление көтерілді ме? Нормально ма?